Election lai to chwng waire mo teisa wal malainai. Karon chini andolon obo sara jibon khlaino ma thangnai chwng. Andolon salsa bai paiya. Norok tobe norokni tini nok nukhung, norokni nokni samung khibiwi je sacrifice khlaimani hani bagwi, dophani bagwi, jatini bagwi norokni kolom twi abo itihas wngwi tongnai marok pharok. Phiyaba chini borok tabuk phano bujiya tongkho. Aboni bagwi se chwng tini oro door to door campaign khlai borok rokno bujok lai ma tongkho. Buini jati hinkhai development ni bagwi uansugo, bongni jatini rokhani bagwi bo tei uansukna nangliya. Borok agino kha sijak. Kintu chini borok chwngkhai o Congress ni amolo bo abo hai dibo, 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 dibo hinwi chwngno onek bosor tonikha, deina, riya. Hingke Congress hamya hinwi CPM khlai laikha, aphuru bo dibo, dibo hinwi 25 bosor tonikha, riya. Tabo aro BJP 2018 ni simi jotto ribainai chwng power o phaikha hingkha kai chini Modi ji tongo kendro o hinwi soliwi chwngno riya. Aboni bagwino chwng thak khlaiya, obo hai andolon khlai ma tongnai marok pharok takhurok bukhurok. Joto hai dukho. Chwng tani tini satong khiring khiring nok hukung khibiwi ma himlai. Chwng bai chwng ma bujok laiba. Chwng bazaro thangwi nokni toksa masa yakung khawi tlang thangkha hingkha kai. Punsa masa, waksa masa tlang thangkha kai chwng at least dam sotonwi phalo. Dada, apnar muruk koto khe 1000 taka. 600 hoiboni na hoito na, 700 hoiboni hoito na, 800 hoiboni hoito na, last koto hoile dibo 850. Tophan dam sotono bole. Waksa phalma bo dam sotonwi phalo, punsa phalma bo dam sotonwi phalo. Kintu chini bororok tabuk o dobono choli tong. O kham bisingo rang dawi 500, 1000, 4000, 5000 rang bedok jak kha hwnkhe no bui nuknani kiri sap romoi sola dao. Kuno dam sotoniya. O kham bisingni 1500, 5000, 10,000 rang bai se, waksa masani dam bai se, chini ha, chini bobishyot, chini thinangno phalai tongkha tabuk. Dam sotoniya. Nijeni bobishyotno phalmani se dam sotoniya. Nijeni hano phalma se dam sotoniya. Osobai wnglak hoito na. Eta diye amar bobishyot, amar jati basto na. Hini phan dam sotoniya. Borongso huyoi se bui nugani phat le nawi sola dawi buino vote riwi je borok chini Kokborokni birodhi khlainai, je borok chini hano sokomornai, je borok chini jatino dongso khlainani bagwi chesta nai tongnai, aborok se 5000, 10,000 bai phalwi roho. Ei obostha chini kopal hamya, aboni bagwi kintu chini thakplaiya porishrom tongkha khe chwng kwplai wngnai. Karon ei je Tipra Motha Party, o flag, ei party wngkha bole Bubagrani kolom twi, mokolni muktwi, Bubagrani kubui, Bubagrani bahan bwthwi bai swnamjak ei Tipra Motha, aboni bagwi chwng salsa kwplai wngnai. Tini o kota bo ayung sao. Sara jibon ancholik khlai phaikha hino borok. Ei Tripura rajyo o ancholik party je khlaimani khlaikha. Aboni bagwi, aboni pore kono jatiyo party mung samung khlaiya. Tini 67 Ingraji ni simi oborok himoi andolon khlaiwi, TUJS andolon khlailaiwi, bwthajagwi, bujagwi, tobo yakaya andolon. Ar pore se chwng tini 84 Ingraji o chwng ADC mano. Aphuru bo to chini bororokno saule. Kobor rok o Samacharan Tripura, Drop Kumar Reang song, Nogendra Jamatia song, chakri khlai tongmani, nijen jibon kaham ma twi tongya, poribar chalogwi tongya. Tani tao boroni aino kurui, paino kurui, tamo abo ADC, ADC hinwi sanlai. Kintu borok 18 bosor andolon khlaimani pore chwng tini ei ADC mankha. Aboni pore borom gwnang Sir Bijoy Rangkholni netritwe TNV khlaiwi andolon khlaiwi borok bo 17 ta Bidhan Sabha, ST Bidhan Sabha 20 ta wngkha. Abo ancholikni obodan. Kintu chwng Congress, CPM, BJP khlaiwi Tiprasani sarthe chwng tamo mankha? Je borok sao harungni borok chwng obo to party khlaio. Congress kotto hoibo, Congress tomrare sob kisu dibo khlaikha. CPM kotto hoibo, sob kisu dibo khlaikha. Tabo BJP kotto hoibo, 18 simi sob kisu dibo khlaikha. Ei Tiprasa neta rok bo sao. Kendro o Narendra Modi ji, Tripura o Manik Saha ji tongo. Chwng wananai kwrwi. Sannai bai ta tongni rinai bai si tongni no. Tini 8 bosor wngkha tam rikha chuno. Ha? Hingke borok vote rimani hai yasi kongsa bai chwng vote ri ble. Jekono party phung khai di. Hingke bini aro twi nungnani obab kwrwi, bini aro school ni obab kwrwi, bini aro lamani obab kwrwi. Chwng khai tamo tabukni bagwi, tabuk phano 70 bosor party khlaiwi, rajniti khlaiwi, chwng khai tamo bagwi o yongla sutwi gwnang, khangrai bikhi gwnang twi nungwi ma tonglai. Ei borok phaikha hingke borokno sungdi. Karon Tiprasa to suja borok, je sao manani muchungo. Chwng abono khlaikha. Kintu 70 bosoro dibo, dibo, dibo hino yang biscuit lepsa phunugwi rwya. Kitu, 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 chikhagwi kisa, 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 kisa khlai. Chwngno nuhunwi tlangwi himriwi 70 bosor himrikha. Chwngbo taisa ukhuikha, phan kwrwikha, tabuk chini bororokni bekereng bai bukur simi se tongsi. Tai kisisa himnani chini khomota kwrwikha. Aboni bagwi bubagra khai chwng tai borokno bisas khlai lab kwrwi. Chwng borokni logi tai rwktharwi lab kwrwi. Chwng oro achuknai, oro achuknai andolon khlainai, obo khlai chwng andolon khlainai, borok chwngno riphainani nangnai. Jodi chwngbo tabuk abohai khlai rwkthawi mang borok bai rwkthai tongkha hwnkhe o rajniti khlai khe chini ukulok phainai rokbo same chwng haino wngnai. Borokbo sanmang sanmangno chini jibon ses wngnai, asani chini ha kwmanai, chini jati kwmanai, ses porjonto tabuk chini Kokborok bai mai, mui, godok, chakui hinoi porinani, lekha pora khlainani, chanani, nungnani suda se odhikar kwrwi. Ei mukhyamantri sao maigo chirikhogwi. Abo to ang ani kok ya ble na. Sao ble bo. Norokni jibon tamo wng ang siya. আপনাদের জীবন কি হবে আমি জানি না। আপনারা কেন বিদেশ থেকে স্ক্রিপ্ট হায়ার করে এনে এই ককবরকের জন্য আন্দোলন করেন? Are, je borok bini baba Bangladesh o Makhanlal Sahani current bill phaio ta o Bangladesh o. Je Bangladesh 52 Ingraji ni simi o Purbo Pakistan ni kaklaiwi bhasha andolon khlaiwi ei Bangladesh porinoto wngo. Bini abo khai songbidan tongo, aino tongo. Hingke ani Kokborok sana khai bo bada rinai sabo ba. Ani Kokborok sana khai bo bada rinai sabo ba. Tabo phanse chini borok bujiya, marok pharok takhuro bukhuro rwktharwi tongo bongno. Borong bara kaham kwrwi. O abono bujokna thakai chuno bunani toknani nogo phai dumki humki. Chwng emne thwinai, salsa thwinai bile achai khai. Kiriwi lab kwrwi. Aboni bagwi khub dukhojonok, oddo tabo BJP rok nok nogo phaiwi rang bak phaio. Dirghodin chuno soson khlai tonmani rang. Nini ani rang. Kintu abo bai se chini borok tabuk 5000 khamo dajak, 10,000 khamo dajak bai se sola o phat le bui nogan hinwi dabui bo BJP no vote rinani gosilai. Jatino phalani kok gosio. Chini ulthak ni bobisot phalani gosio. Tok takhum ni slai bo chwng bad wngkha. To abono tini norok sapung, norokni rangchakni somoi, norokni nok nukhung khibiwi ha dophani bagwi samung khlainai srapsa thwiya sani bubagrani yak romwi chwngbo bubagrano logi rina hwnwi phaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai. Chwng tongtwi chatwi omohai khlaino chwng dophano bujogwi ma tlangna nangnai, dophano sichari tlangna nangnai. Karon buini dophani rajniti khlainai slogan norok khna khna ble, "Lorai, lorai, lorai chai, lorai kore baste chai" hinwi. Lorai khlaino bachinai, bachinai. Jodi ani ha dopha Ani jatini sarte, hani sarte, dophani sarte. Abo chwng pogoi thangthai kwrwi, marok pharok takharok bukhurok. To belai tongthokha norok bai malaiwi, ang oro paiwi.